Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu. Un resumen diario, un devoshonal pa floresé bo bida spiritual trese den e bos di Nairalyn Felicia. Yerba ta seka, flor ta marchitá, ma e palabra di nos Dios ta permanesé pa semper. Na tur ku ta sintonisá un devoshonal diario awe, mi kier a deseá bo un felis dia i kòrda kompartí e oudio aki i bendishoná un otro kuné. Awe nos ta na djamars, 31 di mart 2015, i pa awe e título di nos devoshonal ta, Bisa e yunan di Israel pa sigui dilanti. Laga nos kuminsá ku un palabra di orashon. O nos bon Dios, nos ta yama bo danki ku bo a trese nos huntu atrobe komo amigu i amiganan, ruman, pa nos por studia bo palabra. Papia ku nos awe mehinta, Señor, i boutisá nos ku e poder di bo Spiritu Santu. Den e nòmber di Hesus. Amen. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Éksodo kapítulo dieskuater, versíkulo diesinku. E ora ei, Señor a bisa Moises, Pakiko bo ta sklama na mi? Bisa e yunan di Israel pa sigui dilanti. Ounke ku e israelitanan a sali for di Egipto ku un man poderoso, Fárao a lamentá ku e mester a laga nan bai. El a pèrdè e úniko forsa di trabou ku e tabata tin disponibel. Asina ku el a prepará su ehérsito poderoso, infanteria, kabayeria i temeroso garoshinan di guera, kompañá pa saserdotenan i hòmbernan ilustre di su reino, i a sali bai en buska di su katibunan. Fárao tabata ke a intimidá e hebreonan dor di desplegá nan poder. E israelitanan, mientrastantu, un masa grandi di hòmber, muhé i muchanan, bestia di kria i pertinensianan, a kere di ta viktorioso i tabata bon konfiá. Dios mester a bolbe hiba nan na un tèst desafiante di fe ku lo marka nan pa semper. En bes di sigui e ruta dirèkt pa Kanahan ku ta pasa dor di e tera di e filisteonan, Señor a guia nan pa parti sùit, pa banda di e lagonan ku ta keda serka di e lagonan di Laman Kòrá. Pero e situashon no por tabata mas desesperante. Tur dos banda tabata tin serunan ku bandanan brutu. Nan dilanti e laman ku su awanan tabata parse di ta un barera insuperabel. Nan tras e vanguardia di e ehérsito egipsio. Kiko nan lo por hasi? Na e momentu ei kuater aktitut diferente a wòrdu ekspresá. E promé ta, e pueblo yen di miedu a kuminsá protestá i akusá Moises. Nan a kai den un estado profundo di pesimismo i inkredulidat, deseando sklabitut na Egipto. E di dos ta, Moises a komprondé ku nan mester a bringa kontra e egipsionan i a sklama na Dios, purbando na kalma e pueblo i sigurá nan su konfiansa den Dios. Palabra di Dios ta bisa nos den e buki di Éksodo kapítulo dieskuater, versíkulonan diestres i dieskuater, No tene miedu, para firme i mira e salbashon di Señor ku E lo prepará pa boso awe. Señor lo bringa pa boso. E di tres ta, e egipsionan, kendenan a alkansá e israelitanan banda di laman, sigur ku nan lo por kapturá nan, a sigui nan siegamente ora ku nan a kana drenta e laman habrí. E di kuater, Dios a konsiderá nesesario pa nan ehersé un tiki fe. Ta p'esei el a indiká na Moises ku e israelitanan mester marcha. Pero marcha bai unda? Patras? No, esaki ke men sklabitut. Marcha bai den direkshon pa e serunan? Imposibel. Marcha bai pa laman? Sí. Palabra di Dios ta bisa nos den e buki di Éksodo 14, versíkulo 15, E ora ei Señor a bisa Moises, Pakiko bo ta sklama na mi? Bisa e yunan di Israel pa sigui dilanti, pa marcha ke men pa move bai dilanti, obedesé i traha kaminda pa e milager, pa un intervenshon masha poderoso di Dios. I asina nan a hasi, ku un fe sin miedu i desidido. I Moises su bara a parti e awanan i nan a krusa e Laman Kòrá riba tera seku. Mi kerida dama i mi kerido kabayero, Dios tin e poder pa ofresé solushon kaminda no tin salida. No lubidá esei, pa Dios, lo imposibel no ta eksistí. Buska Dios awe, laga nos resa. Tata Santu, nos ta yama bo danki ku apesar di tur kos, bo ta bisa nos pa nos por sigui padilanti pa medio di fe i konfiando ku abo lo proveé e salida den e nòmber di Hesus. Amen. Mi kier a desea bo un felis dia i no lubida kiko Señor a bisa nos awe, sigui padilanti. Te mañan ku Dios su poder. Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu, un resumen diario, un devoshonal pa floresé bo bida spiritual trese den e bos di Nairalyn Felicia, Yerba ta seka, flor ta marchita, ma e palabra di nos Dios ta permanesé pa semper.